Che masa kangai ho chun hung un tin eijap jing uve. Kakikhen nau lui panga kikhom kit ding. Eden phai hoitah a la ngai jin eilamto uvinte. In vang. Hilai muna ka sopipa Malal ngailutna jal a insung miten nei umpi uvin tia, phat chomcha kahung kimanchah na diu na khut theng a hin vetsah a, eihuhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Hijongle adam lai chang ti ni ko ho, phat pha houbung mite le, insung mite ho toh. Hinna damna eipeh uva phat ho mong chu eichoi. Pathen amasatah in thangvahna le loupina kahin pe nahi. Tunia kalhungdoh ho hi, kei chang heng le. Pass lopna tabang, service lopna tabang, kilhungdoh le, ti um hin tile. Ama jong hin kei chunga lhungdoh le. I program chu le kaphu. Hisan geiya dinmun a hita jongle tunia, adam lai chang le eingailu ho toh, ama hetjing na ding ho, lhungdoh thei um jingin. Kiphalam tumin, kipa hijongle nalungsetna ho jal in, Pathen koma kipa thu sei Pathen koma jal in. Tuni kadindoh sei ding kahi. Lapan eidalhah lai jong kanunga iti chun, inch khat a kikah lou, ana be in, ana gel in ahile, kana thei la lou ahile. Hichan chan a hin koima na hin. Tuni hin Pathen dei khat na jong, hitante ti jong kakigel lhah na um ji. Kangaito nam ji, ma jong a, jam si. Mihem khangdong cha cha athi ahile. Pathen phasah ahi ti. Hiche chu Pathen. Ama ding sei sei ti. Hita ti hon chun tuni hi, hita nang jong le tuni a. Kaseidoh nom pen chu Lalchakim ko ti sema chu. Ama hi hougut mi ana hi in, lekha simna tom ngai hin, nu le pa ja ahi, loi le pai ngailu na ahi ti hi. Avel a hesa jong kahin phondoh na hin tin. Ani channa a, tuna eingailu a sopi le nao ja ni, nahung kalson ho jal in. Nangho chung jouse a kiphalam na thu kahin phong in. Nangho jong Pathen in nabonchauvin keima hon nachate kei kanei poi. Pathen in phatthei naboh hen lang, navangphatna in Pathen in lolhinna napeh tahen ti hi kaseidoh nom e. Kasei ding lampang hung seinom, seinom kanei hih den ahi. Ajeh chu hahsa kasa e. Mihem kahi ding, agol kahi kiti mai nge. Isai o chun ei chunga thu, ahin sei ding dan hi ahi, chi dan a chu. In ama chunga iga sei ding hi. Mo a lamkai ho le insung miten ipi a kasei hi. Seidan jong kathem poi, sei ding jong kahepoi. Hijongle, kasei nom pen tah chu. Ama hinkho a chu chu ahin. Tuni hin, bolthei imacha la kanei pon. Kahai khat chu bol ding kha. Bolthei imacha la kanei pon. Aman houbung ana ngailut le, ana lungset in ima ana tahdoh hijongle. Tuni hin ama memorial ding ti ding ham, ama gel ding ti ding ham, ti chun kagel poi, asopi hon. Ipi ti hin nang jongle, ama min a ding houbung imacha akinei lou, imacha bol akidoh akinei lou hin, ama min a ding hin, houbung availhahna nikho teng ahung chan chun, A chu thong sei pi ka lou jong di in. Dia khat a chu nom lou di chu. A u ten houbung lam ka kan bu do an. A u ten an pi lam a hat chin. Hat chin ka u nu. Hiche bel chu, ka bel nu ka in bel, ka bel nu ka in bel. Ka bel nu ka in bel. Ni se ta ni la pi la kun cha ka ni ta ve. Khavei lang hin nga vo lang hi. Pakai Jesu min in ka in bel. Houbung a jong ni kikhom ahi, ni ka ta khom dinga na chang sala, ka ra ka kitha sal le, tha jong chang ring te. Jong le houbung ni la ni ki jal ni jong. Nangho chunga avel in kipa thu kahin sei. Tu hin, ken kasei nom hi chan tu ta, ka kipah e. O, ani chang Pathen phattheina bon ti. Kasei thupi pen hin jeng hen. Chule insung mi tia dinga jong. Tua pat a lungmon, lhamon na a, kipana a kanei uva. Ahi theina dingin. Na taona jong ka ngaichan lai ti hi. Kahin phongdoh hi, ka kipah e. Anu a konin houlimna chomcha ina ngaikha tauvin, tuin abana chalpei u hitin, lhansung hondohna, Kimthengpu, Reverend L. Neipang Haokip, ama phat in pe e. Lunga bilmo lhakeh kasa Pa T. Demilal Haokip in 26 December 2019 ni neina dalhauvin, i-it lheh jeng uvin, homtho um lheh jengin, insung mi ahin, houbung mi ahin, chuteng le aloi apai, sah le lhanga angailu ching le adeh a aji achate deh deh in ihomtho deh uvin, hijongle bolthei ima inei pouvin, Pathen program ichunga lhun teng le iti pom ding ham ti pa hi kijil hi apoimon. Kum phabep hung che tan, imil theilou vetsahna a tunia hi song idoh diu ahin. Hitoh kilhon a chun Bible chang mun khat hin simin kating. Joshua bung 4 chang 7na. Nanghon ajah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkhong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkhong chu Jordan agalkai pet in, hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi, natiuva. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi a-itih chan geiya melchihna pang jing jeng ding ahi, ati. Hiche lai Bible chang isim u hi Israel chate dinga Pathen thilbol theina kidang tah, akhang akhanga amelchih jingna dinguva song atunnau thudol ahin. Tunin isopi pau ahilouleh ihoubung member chankhompi pau, insung miu tiu tin, Pa T. Demilal Haokip in eidalhah nau hi song iphu diu ahin, ama het jingna dinga iphu diu ahin. Hiche hi ivet teng uleh, khonunga ivet teng uleh, gakakana dinga ibol got u ahipon. Mihem in lungthima pohnatna khat ahilouleh boldoh ding kilom khat igel, iboldoh theilou hi ilungna chim theilou ahin. Hia chu hiche hi lungna chimna dinga ilah dingu. Chuteng le hiche hi imu chan uva Pathen in a program hi accept bol dinga, pom dinga eidei ahi ti pa jong hi igel diu. Chuteng le hiche imu chan uva, ama um tahih jongle, ama khel a Pathen kitung jing ding ahi ti pa hi geldohna dinga, hiche hi Pathen thahatna kilangna dinga ibol diu hi temna kahin nei uvin. Ole, i sopiu, Lhakeh tasa, Pi Demminlal Haokip, ama la imu tahih un, ama hetjingna dingin, hiche song hi iphot tauvin ahi. Hijeh chun, hiche song hi i sopiu Pi Demminlal Haokip hetjingna le ama mel a mu ding a iti chan a chol louva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche song hi keima Reverend L. Nekhohao Haokip, Headquarter Pastorate Area Pastor in kahong doh tan ahi. Athu hi hin simin katin. Lunga milmo, Pi Demminlal Haokip, date 1st March 1985 ni in ana pengin, 26/12/2019 ni in leiset a angai cheng le aji acha a insung mi dalhan atonsot mun ding ana jon tai. Che masa ngaichang koma khankho thimthu ana lal mai tan. Minister Pastor Nekhohao adopi insung mi, hiche hi Pathen khut a ilhan uvin, Pathen henga taona ana mang hite. Ibon uvin Pathen jana le i sopi pau hetjingna dingin dingsoh kei hitiuvin, keima Pathen henga taona hin nei inge katin, hiche chu kei phat chaina jong um hitante. Ngailutna kamau eipui uva Pakai Pathen, tuni nikho hi lamkhat a igel a hile deium lou tah toh akilouvin, ahinla lamkhat a ingaito kit a ahile, toh molsona ahiloule lungthim a kikoko jing, kiboldoh teile tia tohgon kinei ho, tohgon molsona ahin, Pakai tuni nikho hin kanaopau ahiloule kasopipau, houbung member kachankhompi pau hi, Demminlal hi ka it mama jeng uvin, hijongle Pakai, keihon ka itnau sanga nangman na itna hi ana sang jo hitan tin. Hijeh chun 26 December, kum 2019 ni in, nangma koma choldo dingin nangin nana la tan. Hijongle hiche kum phabep ahung che jou ahin. Kai tauvin, tuhin aban machal la pei hitin, pahcha koina phat, hiche anom chan kiti in, hiche phat chu tuhin kahin hong e. Amasa in, insung mite ho, inneite ho hin bol in, ti aban bana mipi akoi nom chan kibol ding, pahcha koi dingin ikitsah e. Pahcha koina phat koi ahi. Circuit House hi, Circuit House ahi. Bye bye. Pahcha koina abang koi ding um talou le, abang le pahcha koi ding um talou le. Vachoi la, Nu Thingnu, Nu Tunnu, chule Nu Tunnu, kan ho, pha kan hin, vachoi la sa ding, pha kan ti e. Chule, hun nikho a. Ka u, Ngaicha Ngailou a. Ama kin a hung ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin nabonchau chunga. La kasah masang uvin themkhat in kahin sei nom in. Keini hi kum khat jong, kum khat cha jong hinglou, lha 10 le lha 1 hi bou hi kana chengkhom man lhonin, ahin Pathen goupeh chanu khat kanei lhonin. Apa bei chun ama hi hapta 3 bep ahi nalaiyin, lha 1 jong hinglou. Ahin, chanu khat seh kanei vang chun, minu lhingtah banga kigelin, hinkho kahin mangin, ahin langkhat na sei dingin, ka insung mite dinga kalhinlelna pen jong ahi maithei, ahin ahi khah le ngaidam kahin thumin, ka insung miten eingailu mama uvin. Pahlen a um kapi hin, kani ahin, chule kanu, ka u teni, kanao teni, chate cheng, kho hethei le kho nailou gei in, homtho tah in, gutah in eibol uvin le. Ka insung mite jouse, adang dang ho gei in jong, chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kahin sah diu la, kahin jih lona jeh hi, asot tan. Ama abai til hin, lunghel puldou toh, genthei toh, ipi ham, jachat toh, aloi le pai mel ho jong kamu ngam ji hin. Hichun gentheina tamtah akihin toh in, ahin, taona ho, taona iga man jongle, kisei dia, kingaisena kidim jeh chun. Kakipah e Pakai gati ding jong hahsa kana sa jin, kasei thei poi, kipa louna ana kidim in. Ahin, chule chung chon a chun insung mi, insunga phatdou dammona ahin tu teng le. Ipi ti ham lungneona a kijatna kidim jeh chun athi jing dingin akigel in, kichatna ana kidim jin. Pathen tailou bel ding dang, ilungkham, ilungdon teng le, ama tailou bel ding tahtah chu umlou jeh in, kataovin, adeh in kachanu jong eiha suh lunggim in, kataona a, Pakai, kei le ka insung mi cheng damna neipeh uva ahile, chan chunga lung oi mai tange kati ahi. Kati ahin, khonung khoma hiti mong nge ti chu kasei poi. Itobang phat hung lhung jongle kachan chunga lunglhaisel a hinkho kaman thei jing na dingin nataonau kangaicha in. La hi ama kila choina mong hi hijongle, ama jal a kei testimony dan a chu kahin sem ahi. Aum talou Pu L.S. Mangboi in akai in asempeh ahi. Kipa Pakai. Neipuina lampi ka hetthem lou jeh in, ajot ding dan hahsa kasai ken, hinlah na min mol housah ding kanom poi. O ka Pathen, nangin neipuina jing jing ta. Jan manga kipana ho hi tahmel hile, tahmel a hamsetna ho hi jan mang hile, kanom ngeiye kahinkho hi. Ilo theilou genthei hinkho. Neipuina lampi ka hetthem lou jeh in, ajot ding dan hahsa kasai ken, hinlah na min mol housah ding kanom poi. O ka Pathen, nangin neipuina jing jing ta. Hiche hi ka thum e Pakai, na koma ding malam hinkhoa damtheina le kipana ho. Ka insung u hin losah ta, lhagao lam hahna neipeuvin. Neipuina lampi ka hetthem lou jeh in, ajot ding dan hahsa kasai ken, hinlah na min mol housah ding kanom poi. O ka Pathen, nangin neipuina jing jing ta. Nute thum ho a konin vahchoi la ngaikha tauvin, tuhin abang cha pai uvin, kipa thuseina kin neite, tin tuhin phat mang ding penpen kin neite, kipa thusei ding kan kou uve. Kipa umtah. Athi hon i dalha tau hen lang, Sion le Peter mina sopi ngaitah te ho. Tujingkal phat kipa umtah chonna ni, mithi mite hon kilungsetna le kipumkhat ding na vetsahna. Si, na panna chung cheh ban, na lolhinna u tujingkah hin kamu in, nangho chunga insung mi kakiu, kakipana kakou ding ahi. Chahom ding hihen lang, cha-om ding ho hihen lang, ijakai kisei ngaina. Pathen in ilungsetnau Christian ho ichonnau hi, genthei ni jongle ichonnau, ikikhoto uvin nopsah ni jongle ichonnau ikikhoto uvin. Tujingkah a, manmo tah a tohgon hin neite ka insung mite ho jousen, hesoh gentheina, bu hon ne hon tamtah hin dalha a, khosung veng sunga, a insunga atoh ding, aji toh, acha toh, aseikhom ding, asahkhom ding hin dalha, khohsahna ho jouse Pathen lungsetna jal in nachung uva Pathen in phattheina boh kit tauhen. Chule tu phatna kahin sei ding nom kit chu ahile, Ka naote, ka mute toh ho chun la asa uvin. Lungkhat thakhat lunggel a ana sau chu. Athucheng hin kisem nu le thu hin sei makai mi chun. Hiti sang sanga khoh jo tampi hi, i jikul a kidou le chapul jong dou kit de hi. I chapul i dou kit le i tehpi, i tehpu pu jong dou kit de hi. Hicho jouse chu i Christian sakho a hi Pathen manglhutna dinga hi gentheina tamtah hi ana kikoi hi. Tun chan chunga lung-oi kitong, chan chunga lung-oi hi leiset ni hi khatcha kium lou ding ahin. Tuna hi valhan sung i dona hung tou khom a ka insung mite ho hi henlang. U le nao hung kikhom a, ka pinu a pat in kei insung hi athi kha ka um poi ti hi um lou beh ding ahi. Thina pudoh hi atoh te a dingin anom pon, avelha te a dingin vetnopna loi aumin, angailha te a dingin sinmona loi ati. I toh ni ni chu leiset hoiya ma Pathen hoiya um lai. Hiche toh bep dinga miching a ta Pathen chunga phun thei jong mihem tamtah kium ahi. Hicho chu hita lou ding kigelna sao tah kigel a. Thilpha hi kachan ding ho hi kachan phat le. Hiche hi tuna hi kachan hi chang kha lou hileng hiche kageldoh hi um lou ding ahi. Hiche kachan jeh a hiche kageldoh hi Pathen in thilpeh ho jouse hi ani ani a akhang akhang a na thil koi ho jouse hi na semsa na mite hin atoh ding, atoh dungjui cheh uva hi nang na vahchoi ding ahi. Lhansong hung doh thei te, lhansong doh thei te, i le nao in tu tamtah i man ho hi. Tule atonsot, atonsot in Pathen in phatthei i bohna chung uva, tule khonung chan ding jong phatthei ei bohpeh tauhen ti chu kan vaiham nom ahi. Aphat achaina kei dinga kasei nom khat chu, tu jingkah a, kin thempu a i nei ti u, Pastor pu song i hon doh ti pa, i sung ni te, pa, ti khat kanei nom in, ama hi langa pa ka in in ding doh ti hen lang. Pung khat kan si ti chu, ka hingin thilpha i bol ho hi, ponsil loi, bel kipe loi, kong kipe loi, tamtah hi vannoi Christian ho i chon nga ve nam ta. Athu um pa joh hi. Puna nalum bangin insung min nalumpi hen lang, insung mi nalumpi na chu, keihon jong hetgin nan lum nan kahin neipi ding ding na chunga tule atonsot in kakipah uve ti phattheibohna kahin bol uve, kaphat ni chan ti chan ti. Manchai tauvin, tuhin i program u item u achaina hung hi ding ahi tai. Kichanna phat pha, chule program u buin umlou hi. Chatui donna le nehthei nehna kin gon ahin gong uvin Pakai Pathen. Hiche kaneh diu, ahen lang kadon diu, chatui ho. Nangin phatthei neibohpeh uvin tin nakhut theng kahin hon ding ahi. Loupina nangma hung changin lang. Hiche kin ho neichaisah u nakoma kipa thu seiyin, mabana chatui kahin donna diu le. Hiche kin kichai teng le Pakai, kamun, kamun cheh damin, in mun cheh neilhun uvin tin, napanpina ngah in nakoma kipa thu seiyin, hatchungnung pen Pakai Jesu mina neng a kahung tauve. Amen. Hello. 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 Mipi ho chu anung ta diu la in nei ti sese. Ana masau tin, aban le mipi hung tou ho chu khat khat ni jong le bol thei sun sun u chu chibai ding ga bol u te. Kap thei ching kap. Ha? Kei tin khat te sa be ben kita. Iti dan a ba. Kila na atang o. Lalchaboi Bem. Tuni hin ken kanu in leiset lam lai khong si na u ahi, na nao ahi, na ji ahi, na u ahi, na nao ahi. Sa sa te chang boi. Min hin an kana hin lang na ong tam min te boi. Ka su ka long tam min te long ai lo na ong tam min. Hijong na tu in. Jan them lou ji ham. Pathen la them ham ti tuni na ke ka pui boi. Na phat na chang lou nei dalha tun. Ngal leng bai hi ko ka mang jong le. Tuni na sopi ho, na sopi te ni. Kanu jong kihong, kanu mu jam ti, ti ka bol thei sung kan bol le boi. Damlai sunga suhkhel tongkhel tamtah um nang le boi, ti ni ngaidam uvin lang. Na chena mun a chung Pathen koma. Chi masa na ni le, na pha ho koma. Pathen hin koma, na kichol ding ka kinem le boi. Tuna pat ka suhkhel ho jouse ngaidam in lang, ka tongkhel ho jouse ngaidam in lang boi. Lang a hin ko kipah tah in na kichol ding in lang. Na dalhah keiho chang ding jong chung Pathen henga ka dam theina diu le ka lungmon na diu. Thum thei le nin thumpi tauvin tin na koma ka ngaicha e boi. Na chunga bol thei ka nei poi boi. Na lhaimol pui ni ka mu hi khat na chan na lai. Di me jouse chu. Adam lai a kana bol jing lou ka kigel doh tamin. Kana bol a ka kipah na ngot tamin to heu. Ne su e boi. Tuni min hi na u chunga na nopmo na, na nao chunga na nopmo na, na sopi na sanggam chunga na nopmo na, na nu chunga na nopmo na. Tuni Pakai Jesu min in ngaidam kahin thum e boi. Tuni ka kah hin, tin jong ka geldoh na nopmo na ka nei theina dingin. Pathen henga ka taona hi, ka kipah e chun. Neipui lampi ka hetthem lou jeh in. Aloi ngai chang na nu hi e. Aji jong. Tuni song kan jong hi aphatai le phatai. Hi loi ngai ho to, aji to, au to, anu ho loi hi ve. Okay, okay. Nunu, nal ne. Au to, aji to cha. Ni. Malam hinkho damtheina le kipana ho. Ka insung u hin losah ta, lhagao lam hahna neipeuvin. Neipuina lampi ka hetthem lou jeh in, ajot ding dan hahsa kasai ken, hinlah na min mol housah ding kanom poi, O ka Pathen nangin neipui le jing jing ta. Neipuina lampi ka hetthem lou jeh in, ajot ding dan hahsa kasai ken, hinlah na min mol housah ding kanom poi, O ka Pathen nangin neipui le jing jing ta. Vangsetna ho kato jeh in, lungoimo in, hinlah kei dia phajona go ana.